Bang kethom ariso atum aphan bi kanghu pen rat atum kedep ponlong. Lakhai isi Kanya Bey arong atovar langbi ason chemandet. Ingdeng 11 Kangar arong mahang kethek arni kechok katalon pon. Karbi Nationalist Youth Council asong Karbi Anglong Autonomous Council adonri along sodak pen kachesong. Moses Terang PMAY-G ahem kekim patang pipedet. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini Prime Time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Karbi Nationalist Youth Council asong Karbi Anglong Autonomous Council adonri along sodak pen kachesong. Pini porphai 12 ra chitim apor pen Karbi Nationalist Youth Council asong pen Karbi Anglong Autonomous Council adonri along Podmo Teron RTI activist pen japonsi four lane mate krongphli atovar along longle kedovek ahemphu atum aphan tangka pivek nangji pusi sodak pen kachesongpon. Pinpur dam me Karbi Anglong along krongphli mate four lane atovar pinanglelo pu pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen mondol atum arat avi kachongsi mate kechopanglim ke lam kimi kalilo pusi Podmo Teron pen ningjepon. Longle kedovek ahemphu atum ke tangka chelonglesi Karbi Anglong Autonomous Council pen mondol atum amethang methang asomar anparta chipho chiro atum amen chethapdunsi longle kedovek mate longle ahemphu atum atangka tilop cherai pidun-etsi Karbi Anglong Autonomous Council pen mondol atum amethang ahem arit chepangcho-idet. Bonta longle ahemphu vek atum ke tangka chelonglesi apharlo kachiru anta ahai-it doseran pinlo. Pini nelitum Karbi Nationalist Youth Council pen chenglok ladak ajak atum land beneficiary atum nangchetongdun dolo. Alam aputhak pini ladak kachesong nangkok mate gherao program council kedeng nangkok athe abang lahenlo. Karbi Anglong Autonomous Council la four lane nangkachopanglim ba kimi lam kalilo, lake badu achinilo. Non Karbi Anglong Autonomous Council lapu-an nangkachoklem hala kelong vekvek nangji pu beneficiaries atum pini arni lapuson kelongledet, lapuson ta dolo, aningkan ningkan alanglitum aphan panghong nang dolo lapen lapu-an chot kali. Ladak along rong asor atum ko-an ansi kelong nangji ma, ko-an ansi alanglitum alongle kekondun ma, laso alam aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council keja ladak along Land and Revenue in charge EM Amarsing Tisso pini arni anta lahai aputhak abangke paklangkledetlo mate transparent kalidetlo. Alangli abangke kachopanglimji pu aphansi alangli abangke lahai anam ko-an si bigha along kelong nangji ma lapen chenglok alongle ko-an ansi kekondun ma alangli abangke dip-ik thiplo. Labangso aputhak rong asor pen chenglok neli setame, neli men Podmo Teron, Guwahati High Court along kedamtang arni setame pachuni isi case pidam dolo, PIL number ke 10/2022. Labangso PIL ateng chedanbom chedanbomsi ningkan isi aphi isi Karbi hala High Court pen, Guwahati High Court pen isi lamrai piponlo, final lamrai, final lamrai along abangke lapu henlo. Ho ladak along nanglitum kechokche pen chenglok ko-an si rong asor atum kelong nangji ma halai aputhak abangke nanglitum le methang alo chelang dam pusi alanglitum court pen lamtoi piponlo. Labangso lamtoi ateng pensi nelitum ta court alamtoi ateng pensi la Karbi Anglong Autonomous Council Secretary, alangli amen ke Syiem Taro, alangliphan panongsi isi pinpur alo pidamlo 12/7/2023. Bonsetame la pidamdet aphi setame alanglitum ke pini arni anta nelitum aphan lahai alo nangkepalang aphan inspection aphan nanghang ponpedetlo. Lasi langdam pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council Tensing Rongpi pen chenglok EM Amarsing Tisso setame Guwahati High Court order lake kapatepeklo, lasi labangso aputhak nelitum ning kangsamsi pu ajoksi nelitum pini kachesong ladak padoponlo lapen pini ke nelitum kacheparai pon alamthe lahenlo, until unless Karbi Anglong Autonomous Council pen written assurance nangpipetik komantusi alanglitum laso documents inspection aphan vang nangji ma pu written assurance pipetik ke nelitum ladak pen ke damdelo. Nelitum pini arni kangthim setame pini ke doletpo. Karbi Anglong Diphu pen Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Bang kethom ariso atum aphan bi kanghu pen rat atum kedepponlong. Nijang Karbi Anglong Hongkram Biren Tisso ahem abi pini Phelang arni anerlo porphai 12 ra chitim malom bang kethom ariso atum bi kanghupon ahut rong arat atum kenepdunlong. Jon pharo chainong thilote tiketa thiji pu ason thakthaksi chiklo ejon jonni aphrang penta Hongkram arong along hem kepangreng bi vo phak kangbo aphai dopiklo. Komatne hem ke bi kangbo, komatne hem ke phak ingbolo. Lasonsi arni dambom dambom pen pini arni abangke bi vo phak kanghupon verver atum kopai kelangno arni nanglesi edon Biren Tisso ahem abi kanghupon ahut rong arat atum thekdunlonglong amat nepdun cheksi edon Hanse asarthe ahem an vandetlo. Lapen api apo atum aphan rong arat atum chingki chingvaiji aphan chonghongbom ta vangvesi lapu-anat Vothatlangso raikom saikhi aphan birta pisi Vothatlangso raikom saikhi atum vang pen cheparidengponlo. Labangso Biren Tisso ahem abi kanghupon bang kethom atum amen lake Angtong Teron, apo amen Bronson Teron, arong lake Dongkamukam Saro arong, adunthu Rohon Ronghang, apo amen Mondin Ronghang, arong lake Dongkamukam Artu Tekang. Lapen adunthu Kangjang Tisso, apo amen Chandra Tisso, arong lake Dongkamukam Jor Terang arong pusi labang kethom kachonghu atum ahin pen mena mena amen arong lapen apo amen sitame pherangke athengno nangchethandun. Angtong. Angtong Teron nang rong eh? Ha? Saro rong nalo? Dongka. Nangli hem sarbura amen eh? Bronson Teron. Di. Nangli asarthe amen eh? Agambura amen eh? Nata? Rohon Ronghang. Nangli sarbura amen eh? Ha, ha? Mondin Ronghang. Nangli rong eh? Artu Tekang. Komat arong lo? Norteng Terang arong di. To ko je, hoi. To nang men janan tha. Ase pethe uno. Ha? Kangjang Tisso. Nangli sarbura amen eh? Chandra Sing Tisso nang rong eh? Dongkamukam Jor Terang arong. Ha? Bang bi vo phak kanghu, komantu men celebration kanghulo lapen jon ko-an si kanghutanglo? Pini si kechengsi le he. Kechengsi lo. Nangli si kanghu, keneplo ke di ahormu ke. Koson nangli kenep ke? Bang gari veklo, bang bong chetham lo, pare chetham lo, ne bang pare men panglen hoi lo, pare ne bang men chon tu che, chek lo, pare. Laso bi nanglitum jongsi ponlongdet pulote konatsi ponji pusi nanglitum chesik lo? Bojar lo. Bojar, konat bojar lo? Longja bojar. Oh, Longja. Ladak si kejordampo. Lapuson aphrang ta nanglitum jordamlo ma, ephong jordam dipena. Komat aphan la jordamji puke? Bang aphansi contact, komat la contact eh? Bhanga Singha atum aphansi contact. Komat la contact eh? Nangli si contact. Komantu mentu nangli contact eh? Kali pini si chetong, pini si karjudun jat la. Bhanga Singha aphan. Amen chini ma la Bhanga Singha ma le? Chinine. Halasi nampo vannoi pu ma nangpo? Oh, ne amonit nang ripipo, ne nang jorpidunpo. Lapuson si nangliphan nangkechak di. Tangte nangli along alangli contact number do ma? Ave di. Nangli bang si nang ma la si kita. Ta non abang ke? Non bang si theklonglo, thengdo thengdun. Bang ko-an atum si kanghupon nangli bi? Bang tho. Konat arong asor si kanghupon-iklo? Dongka. Amen nangli chini-ik ma? Chinine. Amen ma chini di. Jon ko-an si kanghupon-iklo? Ejon. Ejon di. Ponlonglelang ke di? Ponlonglelang. Oh, to. Nangli men nangchethan tha? Biren. Son son ma nangphan-ik tha? Kecheng kecheng lapulo. Nangli Somoban School thumlo. Ala Kongkuroi ha Indian School. Apni thum pen vangbom ahutlo amat la ta dhitang jen alam lo. Thum pen ya. Neli hem amat atuar lo asun ta lo. Lung lo, lung lo, lung lo, halong jap an lo. Halong jap an lo. Bang an si kanghuponlo? Bang thom. Bang thom atum si kanghupon di. To, chor. Nangli men chethan tha? Ha? Bikram Tisso. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Moses Terang PMAY-G ahem kekim patang pipedet. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Masi Terang arong along, Barju Rongpi arong along lapen Vophong Rongpi arong along PMAY-G ahemso kekimpivek a supervisor Moses Terang don phli ahem kekimpi patangtedet. Tinison Hanse ahem, Johon Singnar ahem, Kabon Taropi la hum phli aphan ahumtin aphan ta bank along tangka ihum along pen batai hini hini tangka enpilap. La adai kedovek atum aphan Nilip MAC Pobitro Rongpi ingsaisi kopi apotsi kekim kerang patangpiji aphan chelangdundedetlo. Contractor mate supervisor atum ke methang aparty hijan amonit pinak amatsi supervisor atum aphan ta MAC Pobitro Rongpi ahin pen ingsai haihedet ma. Keduk kelak arat atum aphan sorkar pen kipi kepanong pipon PMAY-G scheme pen Nilip constituency along ta ongdung ahem nanglelo lapen kekim kepatang aphai ta ke-onglo. Bonta kepatangte ahemso aphai ta dopiklang. Moses Terang komatlo pulotangte alangli inut kethekser abang lapen Nilip BJP, BJYM amaiphu arpusi khibom abanglo. Nilip along ke-ongdung Nilip Development Block along PMAY-G ahem supervisor mate contractor arpu kelong atum penang an atum ke BJP workers atum ke ke-ong pusi angtheklongpon. 2018 to 19 aningkan PMAY-G ahemso kekim non puan ta ningkan phli sose plengdet anta patangte ahem ke lahenlo. Vophong Rongpi arong amekar Kache Singnarpi ahem ke half wall vetlang, code number AS 1958246. Barju Rongpi arong amekar Kabon Taropi ahem number AS 1646212 henlo. Bang kelong atangka batai hini enlaplo. Johon Singnar ahem code number 1648001. Tangka batai hini enlaplo. Tinison Hanse ahem code number 1174976. First installment abangke along tangka ke-en ke rupees 35,000, second installment ke rupees 78,000. La hum phli ahem ta bank along batai hini hini enlaplo sita ahem ke tangte. Adai kedovek atum supervisor Moses Terang, Gram Sevok ke Bimal Milik, JE ke Tanus Tanmay Mohonto lapen Nilip Block BDO ke Julie Terangpi atum adai do. Lapen kelang kepangkre lapen asai arpu kacheklem pameme ajoine si mandet. MAC Pobitro Rongpi ahin pen kopi asai kedengpo. Hem ke mentu ningkan lo kim? Laso hem nangle ke ningkan phli ta ke, kechok thupo. Oh, komatlo kekim ke? Moses Terang. Moses Terang si kim di. Tangka batai an golai tang? Batai hini en olai alo. Oh, pi apot neli la patangtedet ke? Chini neli ta chonghonglo. Oh. Mane laso hem kepatangji mane kopul ho. Poisa ke olai alo he. Sitame anke neli bang ari damlo. Mane kanghong dor si kari damlo pachulom. Neli pudamlo. Laso hem nangpatang serang o. Nangpatangte pulote nangchipri thudang o. Kechoi ma laso hem nangpi nangpatherak meme ke lamlo. Lasi nangchipri, nangchipri, nangchipri ano. Kalite nangpatang, nangpatang serang o pu alam si neli pulo. Amat anke hala Moses Terang ma nangthang lo. Patang, patang ista der chot he lang ta prapjin ji tahai, der chot tahai. Neli bang thang lo. La-an keder kechonghong dang der le pusi. Kanghong unji lang. Jalo neli bang pudam he. Dampo ke pudamlo. Amatsi neli bang pulo mo pini. Laso hem along mo. Mame, mame nang arju pute ne thanun te juno ne ma. Alam si neli pulo. Ako thanun tame me bang news kipi atum ke bang pibompo pusi neliphan tha. Oh. Lasi laso ahem ke nangpatangte, te ahem ke nangpi ta nangne pusi neli pulo. Lasi batai hini apoisa olai elo. Ako poisa ke olai alam ta neli pu elo. Poisa ta batai hini nang olai elo. Anke laso ahem ke tang-et nangji pulo. Neli si pulo. Oh. Te non bang patangvek nangpo. Laso hem neli lasi pudamlo. Patangte patang ot, patangte pute nangchipri dang ot. Lason therak meme ke nangpi nangne. Pusi neli pudamlo. Itu, itu. Lasi, ayo, nangpi bang ta Moses Terang si nangpi, bang ta, bang pusi ako tau ta lam nangthak rong pudam rong dia. Oh, itu, itu, itu. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon ik tha. Lakhai si Kanya Bey arong atovar langbi ason chemandet. Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Kanya Bey number 1 arong kachehelat atovar langbi keter ason chemandet. Niphai 12 Paipai chiklo Lakhai 1 Kanya Bey arong arat atum kaike kacheleng PWD atovar kehingno parpik ajok haladak kedo rat atum kesung kephonang. Pinpur me kedamtang ningkan 15 soselo labangso PWD atovar kaselamle. Sonsi abatai batailo nangkesurvey ke bonta akam asai abang paplengpledet ason mandetlo. Lapen lo charli asomar atum sitame labangso tovar kedam kevang pen penang an kasiksak dokok titi. Athe school kedun ahut sitame tovar kevak parpik ajok langbi ason het nangkok titilo. Lapen keso atum aphan sitame hospital along an kechepondetji ta penang an kesung chetong nangkok. Athe labangso rong along ke polling center phli an do, lapen rong abang ke rong 11 sose arong an doji. Sonsi haladak rat atum Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan kachiningri ke nelitum arong lakhai isi Kaniabe arong atovar prapjin pen nangselam pivek tha. Athe nelitum laso atovar jo phirlo tame dam nangkok ta do. Lasi Borjan MAC Surya Rongphar sitame nanglangdunvek tha pusi haladak kedo rat atum kachiningri padopon. Neli men Longsing Bey, neli ladak Kaniabe number 1 along amekar lo. Lasi aphrangsi neli Karbi Live alangtum kevang aphan neli choro lo. Lasi lason athaksi nelitum neli chiningri lapu henlo. Je la nelitum arong atovar lake non kadokave ta chini, kadokave ta theklong ho. Lake nelitum theklonglo je tovar henopik. Lake langbung saide osomar atum school kedam kevang kadokave anta kesung keboi lason kephu saidelo. Up to Moiseguling pen chenglok ladak nelitum ke rong angbong lo Kaniabe ke up to ho Inglong Sayang an. La-an lo lason thotlo laso tovar ke. Lasi non pining thot sitame non kevang election MP. Campaign kevang ahut sitame alangtum kadokave ta theklonglo je. Lasi non abang ke nelitum aphan laso election haidetlo. Lasi laso atovar abang ke nangtum CEM, EM atum aphan sitame chiningri lithotlo. Laso atovar nangkabonai pivek nangpo pu lasi neli alanglitum pen kethe keding atum aphan kachiningri iklo. Acha, ante labangso ali ke ko-an bak arta doponik? Laso kahingno ali ke abang ke arni dingpiklo je, ningkan 21, 2 an bak dolo. Mane sub contract, contract atum mane longpo pupo, vangpo, akam abang nangklemkledet. Lasonsi nelitum kadokave ta thekdun longlo. Lasi ladak non amat nelitum aphan ke sikjit pen labangso atovar nangbonai pi paprapji aphansi kethe keding atum aphan, CEM, EM atum aphan ta neli ahin nelitum kadokave chiningri iklo. Lapen labangso arong along don ko-an bak do-ik ne? Labangso arong along nelitum Kaniabe arong along la rong isi pulote don 156 an do. Anpen laso pen arvi ar-e dolang, nelitum la Kisam Chedai, Sarongpi do, Singteron do, up to Sayang do, nelitum la-an do laso arong along parlo ke. Ante la non chu kedamtang ahut tame, election ahut tame labangso ali son nangchak ason do ma, EM CEM tame, osomar po nangchak ason do ma? Oh, lason abang ke nelitum aphan nangpule he. Jongsi haidetlo le putangte tovar kadokave anta ne bebosta nangkori pipo pu lasonsi nelitum aphan nangpulo he. Lasi kadokave ta alangliphan kepahai nangji pu ajoine pahaidun iklo. Lasi non abang ke laso haidet aphi ke nelitum aphan labangso tovar abang nangbonai pivek nangpo, alangli lamchak abang ke chepapleng nangpo. Mane lamchak chipi chipi abang ante? Lamchak chipi abang ke la nelitum Borjan EM. EM lo. Alangli henlo nelitum aphan kadokave lamchak nangchipilo. Karbi Anglong Borjan pen Amarsing Bey report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsijit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Ingdeng 11 Kangar arong mahang kethek arni kechok katalon pon. Lakha 18 Lumbajong keparlo ingdeng 11 Kangar arong mahang kethek arni katalon ajaimek kedeng pon. Lasonsi labang amei Serwan 10 Kangar Village Managing Committee ameiphu Lawrence Kro pen mei chepahemphu ponsi mei cheng ponlo. Lapen konchungbang Puhor Singnar pen sitame Kangar arong ningkan 11 angbong aphurkimo mate ha rong kachokim kecheng 2013 pen keduk kesung alamthe sitame rat athengno chethan ponthu. Lapen lapu Servan Kepkangar Village Managing Committee along chepaduk rapet dun amaiphu Niharson Sangma, Nilkanta Phonglosa, dun konchungbang Sekhor Rongphar lapen dihin rimbang Longkumar Phangcho, bidisar Dhiren Teron, Peter Tisso, Samsing Kro, Bikrom Bey, Mohon Kathar kadokave bang 13 lapen penang an members atum sitame bangso amei along chetongdun rinti. Lapu manpeng pen kachophapon lake ex nominated MAC Karbi Anglong Autonomous Council Sima Ronghangpi, ex KSA Diphu Bebison Ingti, ex KLNLF Diphu konchungbang Songja Singnar, ex KLNLF konchungbang Thong Teron lapen PDCKA chairman Songbijit Ingti Kathar lapen penang an kethe kiding atum sitame chetongdun. Puthot ex nominated MAC Sima Ronghangpi pen sitame bangso amei along ardi dojot alamthe hadak rat atum aphan ning kepathepon alam ningjepon lapen abarim PDCKA chairman Songbijit Ingti Kathar ahin pen pusitame song thro alam don kachetok alam pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council pen airport kebiponji aputhak alam lapen Kangar arong arat kedo kethak nangji alam pusitame than pajirmiponthu. Lapen lasonsi ongdung bidisar atum sitame Kangar arong ningkan 11 mahang kethek arni ketalonpon alam lapen son suri alam sitame aphrang kevangji keklem kedamji alamthe chethan chimungponthu. Lason arni kangsam apor ahut an ning karong pen bang 100 sose rat chetong pen chojun ra phru isi mesen pen labangso amei mesen pen pajutponthu. প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পাতিছোঁ। 11 বছৰ কমপ্লিট হোৱা প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পাতিছোঁ। প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পতাটো উদ্দেশ্য মাত্ৰ আমি যে ফূৰ্তি কৰিম সেইটো নহয়। ইয়াৰ ভিতৰতে এই গাঁওখনৰ সমস্যাখিনি, যিবোৰ সমস্যা উত্থাপন আহি আছে, সেইবোৰ কথা আমি পাতিম বুলি আমি ৰাইজক মাতিছোঁ। গাৰো, ডিমাচা, কাৰ্বি যিমান আছে, ইয়াত যিমান বসবাস কৰা আছে, সকলোকে আমি মাতিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে জড়িত হৈ থকা যিমান লিডাৰ আছে কাৰ্বি আংলঙৰ, যিমান নেতা আছে, আমি সকলোকে আমি ইয়াত মাতিছোঁ। আৰু একমত হৈ পেলাই আমি সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত 11 বছৰ কমপ্লিট হৈ যোৱা গাঁওখনত ইয়াৰ ওপৰত এতিয়া এয়াৰপৰ্ট আহিব। এয়াৰপৰ্ট আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ, আমি ৱেলকাম কৰিছোঁ, আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ চৰকাৰক আৰু ছটা সংগঠন, যিটো বিপ্লৱী সংগঠনে তেওঁলোকে চুক্তিত আনিছে আৰু সেইটো আমি ইমপ্লিমেণ্ট হ'বই লাগিব বুলি সেইটো আমি ডিমাণ্ডো কৰিছোঁ। হয়, এইটো আচলতে আপোনালোকে জানে, যোৱা 2021 চনত 4 ছেপ্টেম্বৰ যিটো চুক্তি হৈছে, সেই চুক্তি মতে ইয়াতে আমাৰ এই চুক্তিত তাৰমানে এটা green field airport আমাক প্ৰদান কৰাৰ কথা আছিল কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে। ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা এইটো green field airport দিয়াৰ কথা আছিলে। তো এইটো আমি এতিয়া জানিব পাৰিলোঁ, গ্ৰীণ ফিল্ড এয়াৰপৰ্টটো আমাৰ ইয়াতে খাঙাৰ বস্তিতে দিয়াৰ কথা কৈছে। ইয়াতে প্ৰায় 8000 বিঘামান মাটি লাগে বোলে। আমাৰ ইয়াতে মাটি আছে প্ৰায় 12,000মান আছে এতিয়া। এতিয়া মাত্ৰ 4000মান, 4000 বিঘামানহে থাকিবগৈ খাঙাৰ বস্তিৰ কাৰণে। এইটো এটা সমস্যা হৈছে এতিয়া। আৰু ওচৰত পিছত আমাক সংস্থাপন দিয়ে নে নিদিয়ে আমি নাজানো, কিন্তু আমিতো অনুৰোধ কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং autonomous council authority আমিতো অনুৰোধ কৰিছোঁ, যিহেতু আমি ছয়টা সংগঠন, আমি ইমান দিনেতো আমাৰতো জংঘলে আমাৰ ঘৰ না, আমাৰতোতো আৰু ঘৰ বাৰী নাই। আৰু যিবিলাক আমাৰ মা দেউতাৰ মাটি আছিলে, এইবিলাকতো আমিতো ঘৰত একো কাম কৰা নাই। মই কথা এটা এক্সাম্পল, মই 22 বছৰ জংঘলতে বহিলোঁ, মইতো ঘৰতো একো কাম কৰা নাই 22 বছৰ, দুখহে দিছোঁ মই। হে, এতিয়াতো মোক ক'ৰ পৰা মাটি দিব এতিয়া ঘৰত? ভাই ককাই চাৰি পাঁচজন আছে, ক'ৰ পৰা মোক মাটি দিব? সেইকাৰণে আমি ভাবিছোঁ আৰু এতিয়া আমাক এনেকা, যিহেতু আমি চুক্তি কৰি আহিছোঁ, ইয়াতে আমাক সংস্থাপনটো দিব লাগে বুলি আমি কৈছোঁ আৰু ছয়টা সংগঠনৰ ফালৰ পৰাও, মানে যি অলপ আমাক সংস্থাপন দিয়ে আৰু মাটি বাৰীৰ ক্ষেত্ৰত আৰু। Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.